Argentine football fans across the country erupted in joy after their national team beat France 4-2 on penalties in the World Cup final on Sunday. It is the country's third World Cup title and first since 1986. In Buenos Aires, hundreds of thousands of Argentines gathered in the streets and bars to celebrate the victory. Sabía que íbamos a ser campeones. Durante todo el campeonato el Diego nos iba a acompañar. El Diego estaba con nosotros. Sufrimos, la íbamos a pasar porque somos argentinos y siempre sufrimos. Argentina siempre nos hace sufrir hasta el último momento, pero confiando siempre en la selección, carajo, vamos. Vamos Argentina, loco. Mucha felicidad, me estoy por morir, loco. Estoy muy feliz, la mejor selección del mundo tenemos. No, increíble. Estoy re feliz, lloré como 70 veces, unos nervios tremendos, no. For French football fans, they experienced a roller coaster of emotions. On a eu une première période avec très peu d'occasions. On a eu du mal, des difficultés à se faire sur les occasions et on revient difficilement sur la fin du match, mais c'est pas suffisant et les pénaltys ça fait pas un match et on le voit sur la fin et c'est dur. I think Argentina were leading. I think they deserved to win the match, but it was sad to see France lose.